إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أزواجه وذريته وآل بيته والتابعين. إلى حضرة المجتهدين من الأولياء والمشايخ والصالحين والمصنفين خصوصا المصنفين. وإلى جميع أرواح مشايخنا وأرواح المرحومين. وإلى جميع أرواح المرحومين. الله يقدس سرهم في الجنة ويولد درجاتهم ويدعو علينا بالمغفرة والسلامة والأرض. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بالله وبعلومه وأمدنا بأسراره وبكم. آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وقد ذهب بعض العلماء. وقد ذهب, bân engko' ampon apendapat, بعض العلماء, bhâsa sebagian para bânnya'-bânnya' ulama, إلى الاستدلال. Oh. ثم قال, bismillahirrahmanirrahim. ثم قال, maka karè-karè adhâbu pasèra Syekh Ali Maksum. Napa dhâbuna? ليت شعري هل يمنع هذا القائل من شد الرحال إلى قبور الأنبياء. ليت, mandhâr-mandhâr, شعري, ponapa parasaanna dân kaulâ. Èngghi ka'dinto, هل يمنع, ponapa nyegghâ, هذا القائل, pasèra orèng sè adhâbu, هل يمنع, ponapa nyegghâ, هذا القائل, pasèra orèng sè adhâbu, من شد الرحال, dâri beban otabâ berrâ'ân parjhâlânan, إلى قبور الأنبياء, dâ' ka bânnya'-bânnya' kobhurna para nabbhi. عليهمُ السلام, ka'dinto moghâ-moghâ tettep atas al-anbiya as-salamu, dhinèng kasalameddhân. مثل إبراهيم, akadhiyâ Nabbhi Ibrahim. مثل إبراهيم, akadhiyâ Nabbhi Ibrahim. Dhâddhi, dhâbuna Kè Ali Maksum, mon ompamana pon hadis ghânèka èpondhut secara zahir, berarti tadâ' laèn parjhâlânan atau parjhâlânan itu ècegghâ kecuali hanya ka tello' masjid. Berarti parjhâlânan-parjhâlânan ka kobhurân, misalnya, otabâ ziarah-ziarah kobhur, baik kobhurna para nabbhi, kobhurna para ulama, para sholihin. Berarti jhughân tercegah secara tak langsung. Nah, jadi bisa saja mètorot dân kaulâ berarti dhâbuna Kè Ali Maksum. Berarti orèng sè ngoca' bahwa hadis ghânèka dipahami secara lafat, maka bisa berarti tercegahnya juga, atau terhalang juga, atau ta' ollèna kèya dari melakukan perjalanan atau ziarah dâ' ka kobhurna para nabbhi. Akadhi Nabbhi Ibrahim. Karena hadis ghânèka ghun, "لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد." Ghun matesen tempat-tempat kaangghuy wisata atau berziarah, ziarah èngghi ka'dinto dâ' ka tello' masjid namong. Masjidil Haram, Masjidil Nabawi, bân Masjid Al-Aqsa. Dhâddhi mon ghun èbâtesen secara lafat dâ' ka tello' masjid ghânèka berarti kasadhâjâna kobhurân, baik kobhurna para nabbhi, akadhi Nabbhi Ibrahim, atau kobhurna Nabbhi Muhammad, jhughân dilarang berarti bi' sè memahami begitu. فالمنع من ذلك في غاية الإحالة. فالمنع, maka dhinèng cegghâ'ân, من ذلك, dâri ka'dissa' rihal, شد الرحال, في غاية الإحالة, è dâlem ka'dinto bâdâna è sangetta mahal, mohal lah. في غاية الإحالة, ka'dinto bâdâna è sangetta mohal lah. فإذا جوز ذلك فقبور الأولياء والعلماء. فإذا جوز, maka, jadi berarti tak mungkin berarti ki. Berarti dicegah itu, tak mungkin ziarah kepada kuburan para nabi itu. Seperti Nabi Ibrahim. فإذا جوز ذلك, maka lamun ngèngèngaghi, ذلك, Idza jawwaza, maka lamon ngènga'aghi pasal al-qail dzalika dâ' ka ar-rihal ila kuburil anbiya. Fa kuburul auliya'i wal ulama'i was sulaha'i, maka dhinèng kobhurna bânnya'-bânnya' para wali, wal ulama'i, bân bânnya'-bânnya' orèng alèm, was sulaha'i, bân orèng-orèng soleh. Fi ma'naha, ka'dinto bâdâ neng è ma'nana kubur. Mon ompamana dipahami bahwa la tusyaddu, hadis la tusyaddur rihalu ila salasati masajid ka'dinto noduwaghi dâ' ka kèngèngnga. Kèngèngnga ziarah dâ' ka makamma para wali, jhughân, otabâ makam para ulama, makamma para orang-orang soleh. Nah, maka, nah, mon ompamana hadis ghânèka noduwaghi kèngèngnga ziarah dâ' ka makamma para nabi, akadhi Nabi Ibrahim, termasuk kepada Nabi Muhammad, maka sadhâjâna makam para wali, ka makamma para ulama, ka makamma orang-orang soleh, maka bisa dhâddhi ollè jhughân. Karena hadis ghânèka bisa umum. Ya, la tusyaddur rihalu ila salasati, artèna larangan kaangghuy bepergian kecuali dâ' ka tello' masjid itu, misalnya ta' noduwaghi ta' ollèna aziarah dâ' ka makamma para nabi bân Nabi Muhammad, maka aziarah dâ' ka makamma para wali bân para ulama, orang-orang soleh jhughân bisa dhâddhi ollè. Fala yabu'du an yakuna dzalika, fala yabu'du, maka ta' jhâu. An yakuna, ponapa kodhu bâdâ. Dzalika, ponapa ka'dissa' kubur auliya min awradir rihlati, ka'dinto satengnga dâri bânnya'-bânnya' tojjhuwânna parjhâlânan. Mon orèng sè jhâu dâri makam para nabi, kan berarti ka para wali. Kama anna ziyaratal ulama'i fil hayati minal maqasidi, kama anna akadhi ollèna songghuna ziyaratal ulama'i. Kama anna ziyaratal ulama'i, akadhi ollèna songghuna ziarah atau akunjungin aziarah ulama, bânnya'-bânnya' ulama fil hayati masa odi'in. Minal maqasidi, ka'dinto satengnga dâri bânnya'-bânnya' maksod. Minal maqasidi, ka'dinto satengnga dâri bânnya'-bânnya' maksod. Jadi gitu ya, memahami hadis la tusyaddur rihalu illa ila salasati masajid. Ajhâ' maberrâ' bân urusan parjhâlânan, otabâ ajhâ' sampè' adhâddhiyâghina beban parjhâlânan. Jhâ' sampè' adhâddhiyâghina beban dâ' ka bâ'ân kaangghuy parjhâlânan, kecuali è dâlem parjhâlânan, kecuali dâ' ka tello' tempat, yaitu Masjidil Haram, Masjidil Nabawi, dan Masjidil Aqsa. Nah, hadis ka'dinto menurut sebagian ulama dhâddhi dalil èlaranga parjhâlânan kaangghuy ziarah dâ' ka kobhurân. Oh, berarti secara umum kobhurânna para nabi, para ulama, orang-orang soleh. Begitu menurut sebagian ketika dipahami secara zahir atau lafadz. Padahal dhâbuna Syekh Ali Maksum, padahal perintah ziarah kobhur nèka èngghi èpakon bi' Nabi. Masa' pagghun adhâsar la tusyaddur rihalu, artèna jhâ' maberrâ' urusan parjhâlânan kecuali dâ' ka tello' masjid ghânèka pas dhâddhi laranganna ziarah kubur. Wong Nabi adhâbu, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil qabri, fazuruha." Begitu. Yang kedua, sè dhâbuna èsangkal jhughân bi' Ki Maksum juga ini. Nah, hadis nèka sè nomor 2. Hadis la tusyaddur rihalu ini illa ila salasati masajid ini berbicara tentang bukan larangan kepada ziarah kubur, tetapi berbicara tentang persoalan masjid. Gitu. Artinya di masjid itu, di masing-masing negeri bâdâ masjid. Bân masjid satu sama lain ternyata padâ. Kecuali, apa, masjid yang disebutkan tiga itu. Makanya masjid yang tiga itu memiliki keistimewaan masing-masing. Sehingga kemudian kalau mau bepergian, mau berkunjung, lebih utama kepada tiga masjid itu ketimbang masjid-masjid lain. Ammal masyahidu fala tatasawa bal barakatu ziyarati ala qadri tajawuz. Sementara kuburan, lain. Mon ompamana hadis "La tusyaddur rihalu illa ila salasati masajid" nèka, nah, ghun ngollèyaghi aziarah dâ' ka tello' masjid, berarti alarang dâ' ka aziarah dâ' ka kobhurân, berarti ka kobhurânna para nabbhi jhughân èlarang, ghi, sakadhi Nabbhi Ibrahim. Padahal bânnya' lambâ', ya, kebiasaan-kebiasaanna orang Bani Israil itu. Ziarah kepada nabi-nabi mereka. Nah, ketika misalnya itu bukan larangan ziarah dâ' ka kobhurânna para nabbhi itu, berarti dengan hadis itu berarti ziarah mon ompamana, oh, ndak, ya. Bâdâ yang madhâbu, oh, ndak. Itu hanya ziarah ka kobhurân sè bâdâ mangkèn, atau bagi ziarah ka kobhurânna Nabi Muhammad. Berarti mon ompamana tadâ' larangan ziarah dâ' kobhur para nabbhi sebelumnya, berarti ziarah dâ' ka para ulama, para wali, para orang soleh juga ollè. Karena orèng aziarah dâ' ka kobhurânna para ulama bân orèng-orèng soleh nèka fadilana padâ bân aziarah dâ' ka acabis dâ' ka beliau è bâktona odi'. Wa inni a'jabu summa a'jabu, wa inni bân songko abdhina. Otabâ bhâdhân kaulâ a'jabu ka'dinto heran bhâdhân kaulâ, summa a'jabu maka kèrè heran bhâdhân kaulâ. Ayyafhama dzu aqlin, dâ' ka kodhu paham dzu aqlin pasèra orèng sè ngaghungè akal. Mana sè nyegghâ pasèra dzu aqlin ziyaratahu dâ' ka ziarah. Ziarah, dâ' ka ziarah Nabi, mengunjungi kuburannya Nabi begitu. Sallallahu alaihi wasallam min hadzal hadis, dâri ka'dinto hadis. Ma'a fahmi jawazi syaddir rihali ilal Madinatil Munawwarah, asareng pemahaman kèngèngnga makoto atau ngaberrâ' parjhâlânan. Ma'a fahmi jawazi syaddir rihali, asareng pemahaman kèngèngnga ngaberrâ' parjhâlânan ilal Madinatil Munawwarah, dâ' ka kottha Madinah. Bi anwarihi, kalabân sebab bânnya'-bânnya' sowarana Nabi atau cahayana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Li ajli sholati, karena sholat fi masjidihi, dalam masjid Nabi. Bah, ghulâ heran kèya. Misalnya ziarah dâ' ka astana Ghustè Kanjeng Nabi èlarang, ma' èollèyaghi aziarah dâ' ka Madinah. Mon aziarah ka Madinah nèka dianjurkan, karena Madinah termasuk kota kedua yang mulia di dunia, maka aziarah ka astana Kanjeng Nabi kadhi napa ma' bisa èlarang? Padahal masjid bân Madinah ka'dissa' bisa dhâddhi molja gara-gara cahaya Nabi bi anwarihi. Mon ta' kèng bâdâ Nabi Muhammad, maka Masjid Nabawi atau bahkan Madinah secara umum kassa' ta' kèra molja. Nah, ta' kèra molja. Dhâddhi padâna bân Tebu Ireng. Tebu Ireng mon ta' kèng bâdâ Kiai Hasyim Asy'ari, nah, ta' kèra terkenal Tebu Ireng. Terus, kamma polè misalnya. Kudus, ta' kèng bâdâ Sunan Kudus. Kita terkenal. Maka Madinah juga begitu. Dhâddhi ghulâ heran sekali mon ka orèng, heran, cè' heran ghulâ mon ka orèng sè ngarammaghi, sè ta' ngollèyaghi aziarah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Tapi di sisi lain, ka'dissa' ngollèyaghi aziarah dâ' ka Madinah, kota Madinah. Bân ajellassaghi tentang keutamaanna sholat neng è Madinah. Padahal Madinah ghânèka dhâddhi molja gara-gara Nabi. Wa innama ajibtu summa ajibtu, wa innama bân parcoma ajibtu heran bhâdhân kaulâ, summa ajibtu maka kèra-kèra heran bhâdhân kaulâ min dzalikal fahmi dâri ka'dissa' pemahaman. Li'annal Madinata, karena songghuna Madinah al-Munawwarah. Li'annal Madinatal Munawwarah, songghuna Madinatul Munawwarah bi anwarihi. Al-Munawwarah sè Munawwarah, sè èsonarèn, sè ècahayaèn. Bi anwarihi kalabân bânnya'-bânnya' sonarana atau cahayana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma kana, ka'dinto tadâ' laha ka'dinto èkaandi Al-Madinatul Munawwarah. Ayyu qimatin ponapa, ayyu qimatin ponapa, arghâ ponapa bisaos, otabâ nilai ponapa bisaos. Bainal biladi, antarana negeri. Qabla hijratihi, sebelum hijrana Nabi sallallahu alaihi wasallam, ilaiha, dâ' ka Madinah, Li'annal Madinata, karna songkona Madinah Al-Munawwarah, sè sonarè bi anwarihi kalabân sabâb bânnya'-bânnya' sonarra Nabi otabâ cahaya Nabi, ma kana ka'dinto tadâ' laha ka'dinto Madinatul Munawwarah, ayyu qimatin ponapa nilai ponapa bisaos bainal biladi antara negeri, qabla hijratihi, antara negara, antara negeri-negeri laèn, qabla hijratihi, sebelum hijrah Nabi, ilaiha, dâ' ka Madinah. Itu, mon ta' kèng bâdâ Nabi mangkat ka Madinah, hijrah neng kassa', pas odi' ka'dissa', sèdhâ ka'dissa', maka Madinah nèka tadâ' bhidhâna bân Indonesia, tadâ' bhidhâna bân Amerika, tadâ' bhidhâna bân Persia, tadâ' bhidhâna bân Yaman, dan lain sebagainya. Serrèna bâdâ Nabi, ghi akhèr pas dhâddhi molja. Masa pas ollè aziarah, mabânget atau memperhatikan, atau maberrâ' ka orèng-orèng kaangghuy, ya, semangat aziarah dâ' ka Madinah, sementara aziarah dâ' ka kobhur Nabi ta' ollè. Wa hadzal masjidul karimu, bân dhinèng ka'dinto masjid sè molja masjiduhu, èngghi ka'dinto masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laula idafatuhu ilaihi alaihi salatu wassalam, jhâ' sakènga tadâ' idafatuhu ponapa nyandherraghina masjid. Idafatuhu ponapa nyandherraghi masjid ilaihi dâ' ka Nabi alaihi salatu wassalam lakana. Ka'dinto maujud. Wa ba'da laula ghaliban hadful khabar. Itu, sementara setelah laula biasanya banyak muang khabar. Laula jhâ' sakènga tadâ' idafatuhu ponapa nyandherraghi masjid. Ka'dinto maujud ilaihi dâ' ka Nabi. Nah. Atau maujudun ilaihi alaihi salatu wassalam maujudun. Lakana maka yakti bâdâ masjid ka kullil masajid ka'dinto akadhi sabbhân-sabbhân masjid-masjid. La fadla hale tadâ' ponapa kalebbiyan lahu ka'dinto masjiduhu. Masjid Nabawi. Ala ayyi masjidin, atas masjid ponapa bisaos min masajidid dunya, dâri bânnya'-bânnya' masjid dhunnya. Atau min masajidid dunya, dâri bânnya'-bânnya' masjid sè bâdâ è dhunnya. Ai min masajida fid dunya. Jadi, sakènga Masjid Nabawi kassa' dhâddhi molja. Bâ ghânjhârânna abhâjâng ka'dissa' lebbi bânnya' katèmbhâng abhâjângnga masjid-masjid laèn sè è lowar Masjid Nabawi. Kassa' kèng karna èsandherraghi dâ' ka Nabi. Jhâ' sakèng koca' Masjid Madinah bhâi ta' patè molja, ten. Karna koca' Masjid Nabawi sandherraghi dâ' ka Nabi, maka dhâddhi molja sebab kamolja'anna Nabi. Gitu. Andaikan tidak disandarkan ke Nabi, Masjid Nabawi sè bâdâ è Madinah, tadâ' istilah Nabawi, maka masjid sè bâdâ è Madinah padâ bân masjid sè bâdâ neng dâ' ghulu bârâ' Gangesem. Fal masjidu innama azuma. Fal masjidu, maka dhinèng masjid, innama azuma hadhil azmata wa sarat, innama azuma, parcoma nara agung ponapa masjid. Hadhil azmata, dâ' ka ka'dinto kaagungan, wa sarat, bân dhâddhi as-shalatu ponapa shalat, fihi, dâlem masjid. Bi alfi shalatin fi siwahu, èngghi ka'dinto abhândhingin 1000 shalat fi siwahu, è laènna masjid. Ka'dissa', bi alfi shalatin fi siwahu, ka'dinto abhândhingin kalabân 1000 shalat fi siwahu, è laènna ka'dissa' masjid. Minal masajidi, dâri bânnya'-bânnya' masjid. Jadi, akhirnya, ghi masjid ghânèka dhâddhi luar biasa molja. Abhâjâng Masjid Nabawi sakalèyan, padâ bân abhâjâng masjid sè laèn è lowar Masjid Nabawi, 1000 masjid. Nah, 1000 shalat. Li'annahu, karna songghuna Masjidul Madinah otabâ masjiduhu, masjid Nabi, al-masjidu èngghi ka'dinto masjid. Alladzi ikhtara, sè ampon mèlè, hu dâ' ka alladzi, pasèra Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alladzi ikhtara, sè ampon mèlè pasèra Nabi, hu dâ' ka alladzi, wa bana, bân abângon pasèra Nabi, hu dâ' ka alladzi. Itu kan Nabi yang membangun dan memilih. Walladzi kana yusyarrifuhu bis sholati. Walladzi kana bân sè bâdâ pasèra Nabi yusyarrifu ka'dinto amolja'aghi pasèra Nabi hu dâ' ka masjid, otabâ alladzi bis sholati kalabân shalat fihi dâlem masjid. Dhâddhi, sè dhâddhiyâghi Masjid Nabawi ghânèka molja èngghi kan Nabi kabbhi. والذي كانت تحمي فيه الرحمات والبركات، والذي bân sè كانت bâdâ تحمي ka'dinto malimpa فيه è dâlem masjid الرحمات ponapa bânnya'-bânnya' kabellasan والبركات bân bânnya'-bânnya' kaberkatan. لخطوته karna ajhâlânna Nabi, بحلول شخصه الكريم kalabân neng-ennengnga pribadina Nabi, بحلول شخصه kalabân neng-ennengnga dhibi'na Nabi الكريم sè sanget moljâna فيه è dâlem masjid. Dhâddhi masjid ghânèka bisa dhâddhi berlimpah keberkahannya. Orèng mon entar ka Masjid Nabawi ollè kabellasan bân kaberkatan sè bânnya'. Anapa ma' bisa begitu? Ya, karena Nabi neng-enneng è kassa'. Karena cè' tempatta Nabi. Masjid Nabawi nèka kan dâlemma Nabi, sambi apolong bân dâlemma Nabi. È dâlemma Nabi nèka ghi Masjid Nabi ghânèka. Karena Nabi tinggal di sana secara pribadi, maka masjid ghânèka jhughân aghândhu' keberkatan-keberkatan ghi karena sebab èkennengngè Nabi. وإذا كان الأمر هكذا, bân lamon bâdâ ponapa الأمر ponapa parkara هكذا ka'dinto akadhi ka'dissa'. هل من المعقول ponapa? من المعقول ka'dinto satengnga dâri maso' akal. أن يقال dhinèng kodhu èdhâbuwâghi. Ponapa إن هذا لمسجدا، إن هذا المسجد له بركات. فهل من المعقول, ponapa من المعقول? Ka'dinto satengnga dâri maso' akal, أن يقال, dhinèng kodhu èdhâbuwâghi. Ponapa dhâbu? إن هذا, songghuna ka'dintona masjid. إن هذا المسجد له بركات، إن هذا المسجد, songghuna ka'dinto masjid. له ka'dinto èkandi masjid بركات, dhinèng bânnya'-bânnya' kaberkatan. تعود sè abâli ponapa bânnya'-bânnya' barakat على المسافر attas orèng sè ajhâlânan إليه dâ' ka masjid. Dhâddhi, apakah bisa mon cè' kamoljâ'ânna masjid ghânèka karna èsandherraghi ka Nabi, bân kèng karna Nabi sè abhâjâng è dâlemma, kèng karna Nabi sè abângon, karna Nabi neng-enneng neng masjid ghânèka? Masa' maso' akal mon pas masjid ghânèka sè èdhâbuwâghi bahwa masjid ghânèka sè aghândhu' kaberkatan, sè abâli dâ' ka orèng sè entar? فلهذا, maka karna ka'dinto يجوز kèngèng أن تشد ponapa èpabânget الرحال ponapa parjhâlânan إليه dâ' ka masjid. Pas dhâddhi sabâb èollèyaghina parjhâlânan dâ' ka masjid ghânèka, karna masjid ghânèka aghândhu' kaberkatan sè abâli dâ' ka orèng sè entar. Padahal kamoljâ'ânna bân kaberkatan ghânèka sombherra dâri Nabi sè neng masjid ghânèka. وأما الرسول الذي ما عظم هذا المسجد، وأما الرسول bân anapon dhinèng Rasul الذي ما عظم sè ta' aghung هذا المسجد ponapa ka'dinto masjid إلا بنسبته angèng ka'dinto kalabân abhângsa'aghi Rasul. Abhângsa'aghi masjid إليه dâ' ka Rasul. فلا بركة maka tadâ' ponapa kaberkatan ka'dinto maujud فيه dâlem Rasul. تعود sè abâli ponapa barokah إلى زائريه dâ' ka sè aziarah dâ' ka Rasul. إلى زائريه dâ' ka orèng sè aziarah dâ' ka Rasul. Dhâddhi mon masa' maso' akal mon masjid ghânèka, Masjid Nabawi ghânèka molja, aghândhu' bânnya' kaberkatan sè bisa abâli dâ' ka orèng sè entar ka Masjid Nabawi bân abhâjâng è dâlemma ghânèka. Nah, masa' bisa maso' akal ghânèka? Nah, padahal masjid ghânèka bisa molja gara-gara èbhângsa'aghina dâ' ka Nabi, otabâ èsandherra'aghina dâ' ka Nabi. Masa' pas ta' andi' berkat kèya entar ziarah dâ' ka, ta' andi' barokah kèya ziarah dâ' ka kastana Ghustè Kanjeng Nabi? Yang menjadi sebab keberkahan masjid ghânèka, yang menjadi sebab moljâna ghânèka. Mon entar ka masjid ghânèka pas ollè barokah, entar ka Masjid Nabawi ghânèka ollè barokah. Karna molja bân èsandarraghi dâ' ka Nabbhi, masa antara ziarah dâ' ka asta Ghustè Kanjeng Nabbhi jhughân ta' ollè barokah sè abâli dâ' ka orèng sè aziarah, kan ghânèka. Wa idzan bân dhâddhi, la yajuzu ta' kèngèng an tusyaddar rihalu ponapa. Bhâbhânget ar-rihalu ponapa parjhâlânan ila ziyaratihi dâ' ka ziarah dâ' ka Nabbhi. Wa idzan la yajuzu, jadi la yajuzu ta' kèngèng an tusyadda ponapa bhâbhânget ar-rihalu ponapa parjhâlânan ila ziyaratihi dâ' ka aziarah bânnè Nabbhi, Rasul ya. Rasul. Pas ta' èollèyaghi. Dhâddhi kono ziarah ka Masjid Nabawi sè ollè. Karna masjid ghânèka andi' kaberkatan-kaberkatan. Sè abâli dâ' ka orèng sè aziarah. Padahal kaberkatan bân kabellâsân sè bâdâ Masjid Nabawi ghânèka karna èsandarraghi dâ' ka Nabbhi. Mon ghânèka masjid ghânèka molja ghârâ-ghârâ èsandarraghi dâ' ka Nabbhi, maka otomatis ziarah dâ' ka asta Ghustè Kanjeng Nabbhi jhughân bâdâ kaberkatan sè abâli. Pas èlarang apa ziarah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabbhi? Mon èlarang, berarti inna hadza innama yaquluhu, inna hadza songghuna ka'dinto dhâbu. Innama yaqulu ka'dinto parcomana adhâbuwâghi hu dâ' ka hadza. Al-majaninu, pasèra orèng-orèng ghilâ, alladzi la ya'una. Alladzina la ya'una, sè ta' sadar, sè ta' manyadari pasèra alladzin. Ma dâ' ka bhârâng yaquluna sè padâ adhâbuwâghi pasèra al-majanin. Au yaquluhu, otabâ adhâbuwâghi hu dâ' ka hadza. Aduwwul Islami, pasèra mosona Islam. Wa rasulil Islami, bân mosona Rasul Islam. Otabâ Nabbhi Islam. Ai wa aduwwu rasulil Islam. Entar ka masjid ollè. Ka Masjid Nabawi ollè abhâjâng sana andi' kaberkatan bânnya'. Sementara entar ka asta Ghustè Kanjeng Nabbhi sè dhâddhi sabâb moljâna Masjid Nabawi ghânèka, karna ètempatè Ghustè Kanjeng Nabbhi è dâlem, entar ka asta Ghustè Kanjeng Nabbhi è dâlem ta' ollè. Nah, padahal kaberkatan masjid ghânèka karna sabâb ètempatè Ghustè Kanjeng Nabbhi è dâlemma bân kobhurra. Maka otomatis manabi kadhi ka'dinto entar aziarah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabbhi jhughân aghândhu' barokah. Kenapa? Karna kaberkatan Masjid Nabawi ghânèka, barokah sè bânnya' èkaandi' Masjid Nabawi kan ghârâ-ghârâ bâdâ Nabbhi è dâlem. Maka orèng-orèng sè alarang kaangghuy aziarah dâ' ka astana Ghustè Kanjeng Nabbhi, karna ta' aghândhu' barokah, bân nganjurraghi aziarah dâ' ka Masjid Nabawi karna bânnya' barokana, nèka termasuk orèng-orèng sè ghilâ, nèka ta' patè sadar. Anapa polana? Jhâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi cè' bâdâ è masjid ghânèka. Sè dhâddhi moljâna Masjid Nabawi ghânèka Ghustè Kanjeng Nabbhi. Ma' pas aziarah dâ' ka asta Ghustè Kanjeng Nabbhi sè èlarang. Entar ka masjid èanjurraghi, ziarah ka masjid ghânèka èanjurraghi. Kan ta' so akal. Berarti termasuk pendapat orèng sè ta' patè bârâs. Kenapa? Karna mon cè' masjid ghânèka molja, bân moljâna karna èsandarraghi dâ' ka Nabbhi, ka bân bâdâna Nabbhi ka'dissa', otomatis aziarah ka masjid ghânèka bân aziarah ka Nabbhi padâ molja bân aghândhu' kaberkatan. Nèka pendapat sè teppa'. Wa ammal mu'minuna lahu hadzun minal akli, wa ammal mu'minu, bân anapun dhinèng orèng mukmin alladzi lahu sè ka'dinto èkaandi' alladzi otabâ mukmin, hadzun dhinèng bâgiyân minal akli dâri akal, fala yumkinu maka ta' mungkin an yakhtura ponapa kodhu akrettek pasèra mukmin bibalihi neng atèna mukmin hadzal ma'na sahifa, hadzal ma'na bibalihi an yakhtura ponapa kodhu akrettek bibalihi atèna mukmin hadzal ma'na sahifu ponapa ka'dinto ma'na as-sahifu sè sanget budhuna. Mon orèng mukmin mesthèna ta' nga' ghânèka. Ta' nga' ghânèka. Masjidil Haram ka'issa' molja, Mekkah ka'issa' molja karna bâdâ Ka'bah. Ka'bah nèka berarti kan tugu pertama yang dibangun oleh Nabi Adam karena pakon dâri Allah sebagai salah satu tandhâ bahwa Allah nèka nyipta'aghi makhluk sè bhâkal èotos ka moka bhumè. Pasèra? Adam. Kèng ghun kan cokop dhâsarè bâkto ghânèka. Lah, biar aghâmana Nabi, biar Nabi Ibrahim bân toronna nèka ta' kaloppaèn dâ' ka orèng pertama kali sè bâdâ bi' Allah patoron ka moka bhumè nèka. Jhâ' pernah toron ka moka bhumè, maka bi' Nabi Ibrahim Dhâsar Ka'bah ghânèka èpatèngghi, Pak. "Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail." È bâkto ghânèka Nabi Ibrahim ngangka' dâ' ka bângonna, matèngghi bângonna Ka'bah ghânèka, wa Ismail, dan pottrana Nabi Ismail. Anapa? Malè ta' èkaloppaè, jhâ' lambâ' manossa partama kalè, bânnè ghun engko' bân Ismail sè neng-enneng è bhumè, tapè manossa partama kalè sè ècèpta bi' Allah, ya, aropa'aghi, napa? Juju Adam, bhuju Adam bân binèna. Nèka pon pernah toron ka moka bhumè, tandhâna napa? Bâdâ Ka'bah ghânèka. Bânnè Nabi Ibrahim sè abângon partama kalè. Nabi Adam ghun ghântora, marè ghânèka èpatèngghi bi' Nabi Ibrahim. Sampon Nabi Ibrahim lastarè terros ka bâbâ, bi' Nabi Muhammad pas disempurnakan. Ma' bisa menyempurnakan Nabi Muhammad, èngghi kan Nabi Muhammad menghargai kalabân cara ngarghâi bângonan ghânèka, bân nyabâ' asmana Nabi Ibrahim sebagai sè penerus Nabi Adam sè matèngghi bângonan Ka'bah ghânèka. Nah, neng è bhâjângnga Nabi Muhammad bân ommat Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim. Nah, itu berarti kan sangat dihargai oleh Nabi Muhammad. Dihargai. Nah, kamestèn, ya, orèng sè andi' akal nèka berarti orèng sè cerdas nèka mestèna kan begitu. Ngarghâi dâ' ka Nabi. Karena Masjid Nabawi ghânèka bisa bâdâ masjid karena bâdâ Nabi. Jhâ' sakèng Nabi Muhammad ta' hijrah ka Madinah, pas sè tennengngè Madinah, ta' kèra bâdâ Masjid Nabawi. Nah, mon Masjid Nabawi molja, otomatis pasèra sè molja? Bânnè kèng masjid, gara-gara sè ngennengngè sè molja. Maka mon aziarah ka masjid nèka ollè kaberkatan bânnya' karena molja, otomatis aziarah dâ' ka sè dhâddhi sebbhâb moljana masjid ghânèka jhughân aghâdhu kaberkatan sè bisa abâli dâ' ka sè aziarah, bân molja jhughân begitu. Mon bâdâ orèng sè mèkkèr aziarah ka Masjid Nabawi ghânèka ollè kaberkatan karena molja, sementara aziarah dâ' ka Rasulullah, ka makam Rasulullah, ta' ollè ponapa, bahkan ta' ollè. Nèka kan ghilâ nèka dhâbuna kan, ya, maksud. Wal hadisul ladzi yastanadu ilaihi, bân dhinèng hadis alladzi yastanidu sè adhâsarraghi, sè aghâbâyyaghi sanḍhârân ilaihi dâ' ka alladzi, sè aghâbây sanḍhârân ilaihi dâ' ka alladzi ulaika pasèra mereka, alladzina yuridun sè padâ akarep pasèra alladzin, ayyajulu dâ' kodhu alèng-ènglèng, berkeliling, pasèra alladzin bainahu, è antara Nabi sallallahu alaihi wasallam, baina ummatihi, bân ummatta Nabi, fi nahiyatin, è dâlem sèttong sisi. Wa ma bân bhârâng yadhhabuna ilaihi, sè mangkat, yadhhabuna sè padâ mangkat, pasèra mereka alladzin ilaihi dâ' ka Rasul fi nahiyatin ukhra, è dâlem sisi sè laèn. Fa innahu, maka songghuna hadis, yatakallamu, ka'dinto berbicara ponapa hadis, anil masajidi, dâri bânnya'-bânnya' masjid, khassatan, hal khusus. Yakunu hale ngoca' ponapa hadis, otabâ hale adhâbu ponapa hadis linnasi dâ' ka orèng-orèng, antum dhinèng sampèyan. Uqala, uqala, uka èngghi ka'dinto orèng-orèng sè andi' akal. Yajibu wajib an tusona ponapa kodhu èraksa amalukum ponapa bânnya'-bânnya' amal kalakonna sampèyan. Yajibu wajib an tusona ponapa kodhu èraksa amalukum ponapa bânnya'-bânnya' kalakonna sampèyan anil abasi dâri kasia-siaan. Anil abasi dâri kasia-siaan. Alladzi la faidata sè tadâ' ponapa faida ka'dinto maujud fihi dâlem alladzi. Fa usikum maka wasiyat bhâdhân kaulâ kum dâ' ka sampèyan kakabbhi. Alla tusafiru dâ' kodhu ta' musafir, ta' bepergian bân sampèyan kakabbhi, wa tatahammalu bân ta' mèkol sampèyan kakabbhi. Mata'ibas safari dâ' ka kalesso'anna, kapaya'anna parjhâlânan, wa masyaqqahu bân kamosakka'anna safar. Min ajli an tusallu, karna tojjhuwân kodhu abhâjâng sampèyan kakabbhi. Min ajli an tusallu, karna tojjhuwân kodhu abhâjâng sampèyan kakabbhi. Bi masjidin, è dâlem sèttong masjid. Min masajidid dunya, dâri bânnya'-bânnya' masjid dhunnya. Fahimina, hale paham, hale menyadari, anna lahu fadlan, dâ' kasongghuna lahu è kandi ka'dinto masjid fadlan, ponapa kalebbiyân ala ghairihi atas laènna masjid. La taf'alu, maka jhâ' ngalako'na sampèyan kakabbhi dzalika dâ' ka ka'dhi safar. La taf'alu, maka jhâ' ngalako'na sampèyan kakabbhi dzalika dâ' ka ka'dhi safar. Fa innakum, karna songghuna sampèyan tat'abuna, ka'dinto bhâkal paya fi safarikum, è dâlem parjhâlânanna sampèyan kakabbhi bila faidatin, kalabân tanpa faidah. Ta'udu sè abâli ponapa faidah alaikum atas sampèyan kakabbhi. Dhâddhi hadis ghânèka èngghi, hadis la tusyaddur rihalu illa ila salasati masajid. Ini khusus berbicara tentang, ya, masjid. Maka kaulâ bân sampèyan, masjid tello' ghânèka, Masjidil Haram, Masjidil Nabawi, Masjidil Aqsa. Maka kaulâ bân sampèyan, nèka ta' osa ya-paya, pas aghâbây dhâsar bahwa kita baik ziarah dâ' ka masjid-masjid. Ziarah dâ' ka masjid-masjid selain masjid sè tello' sè bâdâ neng muka bhumè ghânèka. Misalnya entar ka masjid è Turki, mantan masjid sè asalla gereja, pas dhâddhi masjid. Malè ollè fadilah, bhunten adâ', dâ' ghunana. Anapa? Karna sadhâjâna masjid, li'annal masajida, karna songghuna bânnya'-bânnya' masjid kullaha sadhâjâna fi mustawa wahidin, ka'dinto bâdâ neng sèttong tingkatan. Berarti padâ. La fadla, hale tadâ' ponapa kaotamaan li ba'diha, è kandi sabâgiyân masjid-masjid. Ala ba'din, atas sabâgiyân sè laèn. Lakin tatapèna la tafhamu, ajhâ' paham, ajhâ' mahamaghi sampèyan. Janganlah engkau memahami. Anna dzalika, dâ' kasongghuna ka'dissa hadis ala umumihi, atas kaumumanna hadis. Bal fid dunya masajidu, bal la tafhamu, ajhâ' mahamna sampèyan, dzalika, dâ' ka'dissa hadis, ala umumihi, atas ka'dinto atas kaumumanna hadis. Atas kaumumanna hadis. Dhâddhi, mon ompamana èpahamin kaumumanna hadis, berarti iki, ini kah? Ya, anu, semua masjid nèka padâ kecuali tello' masjid ghânèka sè ta' padâ. Bal bali fid dunya, ka'dinto è dâlem dhunnya masajidu, dhinèng masjid-masjid salasatun sè tello'. Laha, ka'dinto è kandi salasa. Maizatun, dhinèng keistimewaan, kalebbiyân. Ala ghairiha, atas laènna salasa. Minal masajid, dâri bânnya'-bânnya' masjid. Hiya, dhinèng ka'dissa al masajid, al Masjidul Haram, èngghi ka'dinto Masjid Haram. Masjidul Haram. Bi Makkah, sè bâdâ è Makkah. Wal Masjidun Nabawi, bân Masjid Nabawi bil Madinati al Munawwarati, sè bâdâ è Madinah Munawwarah, ai fil Madinatil Munawwarah. Wal Masjidul Aqsa, bân Masjidil Aqsa bis Syami, ai fis Syam, sè bâdâ neng è Syam. Palestina, mangkèn. Hadhil masajidu, dhinèng ka'dinto masjid-masjid, wahdaha, hale kadhibi'na masajid. Lau syaddadtumur rihala ilaiha la yudhi'u ta'abukum wahdaha, hale tong-settong hadhil masajid. Lau syaddadtum, ka'dinto lamon mabânget sampèyan kakabbhi ar-rihala dâ' ka mangkat, otabâ pergian, otabâ perjalanan ilaiha dâ' ka ka'dissa hadhil masajid, la yudhi'u, maka ta' bhâkal sia-sia ta'abukum, ponapa kacape'anna, kapaya'anna sampèyan kakabbhi. Dhâddhi masjid ghânèka, Dhâddhi, mon èpahamin secara zahir, hadis ghânèka berarti sadhâjâna masjid neng è dhunnya nèka padâ ta' andi' kalebbiyan kecuali tello' masjid ghânèka. Ponapa? Masjidil Haram, Masjidin Nabawi, Masjid Al-Aqsa. Dhâddhi tello' ghânèka sè ngaghungè kautamaan bân keistimewaan-keistimewaan. Sehingga mon ghulâ bân sampèyan nèka andi' ghâtè rajâ kaangghuy, andi' niyat rajâ kaangghuy aziarah dâ' ka sala sèttong masjid sè tello' ghânèka, maka sanaosa capè', sanaosa paya, sanaosa bânnya' abin biaya, nèka ta' bhâkal sia-sia. Bal ya'udu alaikum minas tsawabi, bali ya'udu abâli alaikum atas sampèyan kakabbhi minas tsawabi ponapa dâri ghânjhârân. Bi mudha'afati tsawabis sholati kalabân tèkel ghânjhârân as-sholat fiha è dâlem masajid. Bi mudha'afati tsawabis sholati kalabân akel tèkel berlipat gandanya pahalana sholat, ghânjhârân sholat fiha è dâlem masajid. Ma yuwazi ta'abakum, ma yuwazi sè bisa, ma ropana bhârâng yuwazi sè bisa nyamaè ponapa ma ta'abakum dâ' kalessona sampèyan kakabbhi. Wa ziyadatan bân lebbi. Dhâddhi arapa ma' ta' bisa nyèya-nyèyaghi pèssè otabâ dhunnya bân kalessowan mon aziarah dâ' ka tello' masjid ghânèka? Karna orèng è masjid ghânèka andi' kautamaan tello' masjid, Masjidil Haram, Masjidil Madinah, bân Masjidil Aqsa. Andi' kautamaan sè lebbi. Sehingga kalabân, napa iki, kautamaan sè lebbi. Buktèna orèng sè abhâjâng neng masjid ghânèka andi' ghânjhârân lebbi katèmbhâng abhâjâng masjid laèn. Sè, la ghânèka sè bisa abhândhingè ka kalesso'na bân rogina biaya, bânnya'an biaya ghulâ bân sampèyan entar ka masjid sè tello' ghânèka. Wa innama imtazat hadhil masajid, wa innama bân parcoma imtazat lebbi otabâ istimewa. Hadhil masajid, ponapa ka'dinto masjid-masjid as-salasatu sè tello'. Li'annal masjid, karna songghuna, li'annal masjidal haram, karna songghuna Masjid Haram. Umira ka'dinto èpakon ponapa Masjid Haram bibinaihi kalabân abângon Masjidil Haram. Fabana umira ka'dinto èpakon bibinaihi ponapa kalabân abângon Masjidil Haram. Tadâ' ini maf'ul sè dhâddhi naibul fa'il. Dhâddhi au masdaran au dzarfan au majrura illam yujad, lam yajid maf'ulahul madzkur. Fabanahu Sayyiduna Ibrahim Khalilur Rahman, fabana maka bângon hu dâ' ka masjid Sayyiduna pasèra towana bhâdhân kaulâ Ibrahim, ropana Nabi Ibrahim Khalilur Rahman, sè dhâddhi kakasèna Allah sè asèfat Ar-Rahman, sallallahu alaihi wasallam. Nah, biyasa mangghuy sallallahu alaihi wasallam, biyasana alaihi salam. Wa kana yusa'iduhu fi binaihi Sayyiduna Ismailu alaihi. Wa kana bân bâdâ yusa'idu ka'dinto abhânto hu dâ' ka Ibrahim fi binaihi dâlem abângon masjid, Masjidil Haram. Pasèra? Sayyiduna isi makana muakhar. Sayyiduna pasèra towana bhâdhân kaulâ sadhâjâ Ismail, ropana Nabi Ismail alaihi salatu wassalam, ka'dinto tettep atas Nabi Ismail as-salatu dhinèng rahmat. Wassalamu bân kasalameddhân, itu dalam Al-Quran. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'idu. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismailu. Ketika Nabi Ibrahim meninggikan, napa ènggi, dhâsar-dhâsar al-qawaid, tiang-tiang, otabâ cangghâ-cangghâ dâri compo' ghânèka, dâri Baitul Haram, dâri Ka'bah ghânèka, wa Ismail bân Nabi Ismail, èbhânto bân Nabi Ismail. Wawunya wawu ma'iyah. Nah, berarti sareng Nabi Ismail. Jadi, sè abhânto abângon Nabi Ismail, sè abângon Nabi Ibrahim. Summa huwa bi jiwari baitillahi, summa maka karè-karè huwa dhinèng ka'dissa' masjid bi jiwari baitillahil haram, ènggi ka'dinto bâdâ neng è sampingnya Baitillahil Haram. Qiblatul alamin. Summa maka karè huwa dhinèng ka'dissa' masjid bi jiwari Baitillahil Harami, sè bâdâ neng è sampingnga Baitillah Al-Haram. Qiblatul alamin, èngghi ka'dinto dhâddhi kiblat sadhâjâna alam. Nèka. Falidzalikal bina'u wa hadzal jiwarul ali. Falidzalikal bina, falidzalika, maka karena ka'dissa' bijiwari Baitil Haram. Nah, falidzalika, maka karena ka'dissa', maka ka'dinto karena ka'dissa' qiblatun lil alamin, begitu ya. Al bina'u. Dhinèng bangunan. Wa hadzal jiwarul ali. Oh, begini aja. Mesthèna falidzalikal bina'i. Bânnè falidzalikal bina'u. Wa hadzal jiwaril ali. Begitu. Jadi la'alla shawab begitu saja ya. Falidzalikal bina'i, maka karena ka'dissa' pembangunan, wa hadzal jiwari bân semma'an ka'dinto al-ali sè tèngghi. Otabâ kasemma'an ka'dinto. Ya, karena yang membangun adalah Nabi Ibrahim dan dibantu Nabi Ismail, bân semma'an kalabân Baitullah Al-Haram. Nah, la maka ngollè ponapa masjid minasyarafi. Bah. Nah, la maka ngollè minasyarafi, dâri kamoljâ'ân ma ponapa? Nah, la maka ngollè pasèra orèng minasyarafi, dâri kamoljâ'ân ma dâ' ka bhârâng. Ja'ala sè adhâddhiyâghi orèng as-sholata dâ' ka sholat fihi è dâlem masjid. Bi mi'ati alfi sholatin, kalabân 100.000 sholatan, kalabân ghânjhârân 100.000 sholatan. Fi siwahu, è laènna Masjidil Haram, minal masajidi, dâri masjid-masjid. Lah, karena sebab, dhâddhi Masjidil Haram ghânèka èpakon kaangghuy èbângon oleh Allah kepada Nabi Ibrahim dan dibantu oleh Nabi Ismail. Kemudian di Masjidil Haram ghânèka dhâddhi kiblat sadhâjâna umat Islam neng sadhâjâna alam. Maka karena bangunan, proses pembangunan ka'dinto sè èpakon Allah bân karena kamoljâ'ânna sè bâdâ è sekitar, maka orèng sè asolat neng ghânèka ollè kamoljâ'ân lebbi dâri 100.000 ghânjhârân katèmbhâng abhâjâng-abhâjâng è masjid sè laèn, begitu. Ya, karena Nabi Ibrahim sè abângon. Karena sè èpakon abângon ghi Nabi Ibrahim, sè makon pasèra? Allah, bânnè rèng Mekkah, sè makon Allah. Èbhânto bi' Nabi Ismail. Bân ghânèka di sekelilingnya adalah Baitullah. Nah, napa, itu, masjid ghânèka di sekeliling, ada di sekitar Baitullah. Baitullah nèka Ka'bah. Ka'bah sè abângon sèra? Allah, karena makon Nabi Ibrahim bân Nabi Ismail. È sekitar, apa, pas è sekitar Baitullah ghânèka ghi masjid sè dhâddhi kiblatta orèng-orèng alèm, orèng-orèng sè sadhâjâna dhunnya. Maka masjid ghânèka pas dhâddhi molja. Dhâddhi molja. Bân orèng sè abhâjâng neng ghânèka padâ bân sè abhâjâng 100.000 kalè ghânjhârânna neng è masjid sè laèn. Dhâddhi Masjidil Haram ghâruwa karena bâdâ Ka'bahna. Sè abângon Nabi Ibrahim, èpakon Allah. Sè abhânto Nabi Ismail. Sehingga Masjidil Haram dhâddhi molja kèya. Wa amma masjiduhu, anapun dhinèng masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa 'azamatuhu, maka dhinèng kamolja'anna masjiduhu. Lima qaddamnahu, karna ka'dinto karna bhârâng qaddamna sè ampon adhingènaghi bhâdhân kaulâ hu dâ' kemma. Summa huwa, maka karè-karè huwa dhinèng ka'dissa' masjiduhu. Bi jiwari baitihi, ka'dinto bâdâ neng è sampèngnga compo'na otabâ è semma'an bisa, bi qurbi baitihi. Bi jiwari baitihi, sampèngnga compo'na Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, mon Masjidil Haram bâdâ neng è, molja, bisa molja gara-gara bâdâ neng è sekitarra Ka'bah sè dhâddhi kiblat ommat manossa sadhâjâna alam sè èbângon oleh Allah kalabân makon Ibrahim bân Ismail, maka Masjid Nabawi ghânèka jhughân molja gara-gara bâdâ neng è semma'an, apa, dâlemma Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi "Wa la yasyukku mu'minun fi anna baitahu, wa la yasyukku," bân ta' kèngèng ragu, tidak boleh ragu. "Wa la yasyukku," bân ta' kèngèng ragu, "mu'minun," pasèra orèng mukmin, "fi anna baitahu," è dâlem songghuna compo'na Nabi sallallahu alaihi wasallam, "mahma ala," salagghi'na tèngghi, "syarafuhu," ponapa kamoljâ'ânna baitahu, "wa 'azuma," bân rajâ aghung, "qadruhu," ponapa kedudukannya, "qadruhu," ponapa dârâjhâddhâ baituhu, "la yasilu," maka ta' bhâkal dâpa' ponapa syarafuhu abadan è dâlem bâkto salanjhângnga, "ila baiti rabbil alamin," dâ' ka compo'na Pangèran sadhâjâna alam. "Ila baiti rabbil alamin," dâ' ka compo'na Pangèran sadhâjâna alam. Tapè sanaos Masjid Madinah kènè' moljâ ghârâ-ghârâ bâdâ compo'na Nabbhi apolong bân masjid ghânèka, maka orèng mukmin ta' ollè araguwaghi kamoljâ'ânna Masjidul Haram nèka, apa, kamoljâ'ânna Masjidun Nabawi nèka bisa alebbi'in kamoljâ'ânna Masjidil Haram. Dhâddhi, tekka' la Masjid Nabi sè bânnèng è Madinah ka'issa' apolong bân compo'na Nabi, bân dâlemma Nabi sè èngghâna dhâddhi moljâ. Maka ghulâ bân sampèyan sebagai orèng mukmin ta' ollè ayakinin kamoljâ'ânna Masjid Nabi nèka ngala'aghi Masjidil Haram sè bâdâ è Mekkah. Anapa polana? Karena Masjid Nabi nèka Masjid Nabi, Masjidil Haram nèka Baitullah. Baitu Rabbil Alamin. Compo'na Pangèran sadhâjâna alam. Dhâddhi, mestè lebbi moljâ'ân Baitullah atau Masjidil Haram. Masjid Nabawi moljâ karena bâdâ Nabi è dâlemma. Masjidil Haram moljâ karena bâdâ Baitullah è dâlemma. Ponapa? Ghi Ka'bah sè dhâddhi compo' Pangèran sadhâjâna alam. Lihadza kanatis sholatu fi masjidihi. Anapa ma' èkoca' Baitullah? Mon bâdâ rèng atanya, "Masa Baitullah nèka romana Allah?" Berarti Allah andi' kennengngan muka bhumè, bhunten. Sadhâjâna ulama ka'dinto aberri' penjelasan sè maksud Baitullah nèka isti'arah, kinayah. Karena kan isti'arah, kata-kata pinjaman. Maksudnya nèka berarti pusat perhatianna Allah. Bân pusat perhatianna kabulâna kaangghuy ngadhep dâ' ka Allah. Nah, gitu. Markazu muwajahati muqabalatil khalqi fi ibadatillah. Jadi, pusat dari pangadhepna otabâ ghi konsentrasina sadhâjâna makhluk è muka bhumè è dâlem ibadah dâ' ka Allah. Mangkana èkoca' Baitullah, bânnè compo'na Allah. Pusat otabâ kennengngan bhungkana makhluk otabâ manossa ngadhep dâ' ka Allah. Lihadza, karena ka'dinto, kanatis sholatu, bâdâ sholatu ponapa sholat fi masjidihi, neng è masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam, bi alfi sholatin, èngghi ka'dinto abhândhingin 1000 sholat, èngghi ka'dinto abhândhingin kalabân 1000 sholat fi siwahu, è dâlem laènna Masjidun Nabi, masjiduhu. Liyusyira, sopajâ bisa aparèng pètodhu, isyara. At-tafawutu, liyusyira, sopajâ bisa aparèng isyara, at-tafawutu ponapa perbedaan ka'dissa', fi 'azamis sawabi, è dâlem aghungnga ghânjhârân, rajâna ghânjhârân, ila tafawuti dâ' ka perbedaan fi syarafil jiwari, è dâlem ila tafawuti dâ' ka, otabâ nojjhu dâ' ka perbedaan fi syarafil jiwari, è dâlem moljâna sè nanangghâ, sè semma', ya. Fi syarafil jiwari, begitu, karena è dâlem moljâna sè nanangghâ, maksudnya begitu. Anapa ma' Masjid Nabi nèka, mon abhâjâng Masjidun Nabawi Madinah nèka padâ bân ghânjhârân abhâjâng 1000 bhâjâng, 1000 sholat neng è lowarra Masjid Madinah? Ya, karena bâdâ Nabi è dâlemma. Bân apolong bân compo'na Ghustè Kanjeng Nabi. Lah, sebab ma'-semma' bân Nabi, bân apolong bân dâlem Ghustè Kanjeng Nabi nèka sè dhâddhi sebab Masjid Nabawi ka'issa' dhâddhi moljâ. Wa ammal Masjidil Aqsa, bân anapun dhinèng Masjidil Aqsa, nèka sè bâdâ neng è Madinah, sè bâdâ neng è anu, è Palestina. Fabana maka, wa ammal Masjidil Aqsa, maka dhinèng Masjidil Aqsa sè bâdâ neng è Syam. Fabana, maka ka'dinto abangon hu dâ' ka Masjidil Aqsa, Sayyiduna, pasèra towan bhâdhân kaulâ Ya'qubun, ropana Nabi Ya'qub sallallahu alaihi wasallam, alaihissalam, mestena ghi. Ba'da an bana, salastarèna abangon al-masjidah, ba'da an bana, salastarèna kodhu abangon pasèra Ya'qub al-Masjidil Haram. Ba'da an bana, salastarèna abangon al-Masjidil Haram, dâ' ka Masjidil Haram. Pasèra? Jadduhu, pasèra kaèna Sayyiduna Ya'qub, Sayyiduna Ibrahim, ropana towan bhâdhân kaulâ Ibrahim alaihissalam. Dhâddhi sè abangon Masjidil Aqsa neng Palestina nèka bânnè Nabi Musa. Tapè Nabi Ya'qub neng Syam nèka. Samarèna Nabi Ibrahim abangon Ka'bah. Matèngghi Ka'bah bân abangon Masjidil Haram è sekitar Ka'bah neng è Mekkah. Bi arba'ina sanatan, kalabân abiddhâ 40 taon. Berarti dâri Nabi Ibrahim abangon matèngghi Ka'bah bân abangon Masjidil Haram è sekitar Ka'bah ghânèka, ka abangonna Nabi Ya'qub dâ' ka Masjidil Aqsa, berarti abiddhâ, apa? Èngghi, abiddhâ berarti 40 taon. Tapè kiblat pertama kali nèka kemudian berarti Masjidil Aqsa nèka kemudian. Kan èbangon bi' Ya'qub kan? Sè abangon Nabi Ya'qub. Sementara Masjidil Haram sè abangon berarti Nabi Ibrahim. Tapè Ka'bah lagi. Ka'bah. Nah, tapè kan Masjidil Haram nèka, Masjidil Aqsa kan pernah èpadhâddhi kiblat kèya bi' Allah. Kiblatna Nabi Muhammad è bâktona sholat. Nèka kaangghuy ngargain jhughân nèka, kaangghuy ngargain dâ' ka warisan nenek moyang. Dâ' barisan pangaseppo. Nèka ajaran Islam nèka ghânèka. Dhâddhi bhender dhâbuna orèng NU, ghuru, "Al-muhafadhu 'alal qadimi shalih wal ahdu bil jadidil asli." Ghulâ bân sampèyan nèka mesthèna kodhu ngargain napa warisna saseppo. Kama jaa fi hadisin, akadhi ollèna dâteng, akadhi bhârâng jaa sè dâteng pola ma fi hadisin è dâlem sèttong hadis. Summa kana hadzal masjid, maka karè-karè bâdâ hadzal masjid ponapa ka'dinto masjid, musalla anbiya'i Bani Israil, èngghi ka'dinto dhâddhi tempat abhâjângnga bânnya'-bânnya' para nabi Bani Israil. Bânnè dhâddhi masjid begitu ya, musalla anbiya'i Bani Israil. Dhâddhi tempat asholat bânnya'-bânnya' para nabi Bani Israil. Alaihimus salatu wassalam. Wa kana bân bâdâ ponapa masjid bijiwari buyutihim ka'dinto bâdâ neng è sekitar otabâ neng è sampingnga bânnya'-bânnya' dâlemma anbiya Bani Israil. Wa raudatihim bân tamannya anbiya Bani Israil. Allati hum sè tènèng ka'dissa mereka anbiya Bani Israil ba'da intiqalihim. Ka'dinto salastarèna pindhâna mereka anbiya Bani Israil ila rafiqil a'la, dâ' ka Rafiqul A'la. Rafiqul A'la nèka tempat para nabi neng Arsy. Alaihimus salatu wassalam, ka'dinto moghâ-moghâ tettep atas mereka anbiya Bani Israil salatu tènèng rahmat wassalamu bân tènèng kasalameddhân. Dhâddhi Masjidil Aqsa nèka kemudian bân Masjidil Haram sè èbângon. Sè abângon Nabi Ibrahim, Masjidil Haram Nabi Ibrahim, sè abângon Masjidil Aqsa èngghi Nabi Yakub. Kemudian 40 taon. Tapè Masjidil Aqsa nèka dibudin pas dhâddhi kiblat otabâ tempat asholat sadhâjâna para nabi Bani Israil. Bân dâlemma para nabi sè dâri Bani Israil salaèn Nabi Muhammad. Dâlemma para nabi sè Bani Israil kan dâri Palestina kabbhi, dâri Bani Israil kabbhi. Dâlemma nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad. Dâlemma bâdâ neng sekitar masjid ghânèka. Nah, sementara èngghi taman-tamanna mereka, kebun-kebunna mereka setelah ada di dekat Allah, berarti èngghi bâdâ neng Rafiqul A'la. Berarti, ya, berarti lurus dengan Masjidil Aqsa. Nèka ta' onèng. Wala yakhfa anna jiwaral anbiya bân ta' samar, anna jiwaral anbiya ponapa saongghuna nenangghân atatangghân bânnya'-bânnya' para nabi. Wa in kana rafi'al qadri bân sanajjân bâdâ. Ponapa jiwarul anbiya rafi'al qadri ka'dinto tèngghi nilaia otabâ kadarra. 'Adhiman è dâlem kamoljâ'ânna, otabâ ara-ara dâri kamoljâ'ânna bisa. Wa in kana bân sanajjân bâdâ ponapa, masemma' otabâ nanangghâ dâ' ka para nabbhi, nanangghâ kalabân para nabbhi rafi'al qadri ka'dinto tèngghi kadâr otabâ nilai, ya, 'adhiman ara-ara dâri aghungnga, la yasilu ka'dinto bârâ'ânna, la yasilu ka'dinto ta' bhâkal dâpa', la yasilu ka'dinto ta' bhâkal dâpa' ponapa jiwarul anbiya, wa in kana rafi'al qadri 'adhiman, ta' dâpa' kanapa ila darajati karami jiwarihi èngghi dâ' ka, ila darajati karami jiwarihi dâ' ka dârâjhât kamoljâ'ânna. Kamoljâ'ânna semma' otabâ ananangghâ sareng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi begitu, dhâddhi sanaos Masjidil Aqsa ka'dinto molja. Gara-gara dâlemma bânnya' para nabi bâdâ ghânèka bân dhâddhi tempat bhâjângnga bânnya'-bânnya' para nabi Bani Israil, maka ta' kèra bisa alebbi'in kamoljâ'ânna Masjid Nabawi karena bâdâ neng è sekitar bân è semma'an Nabi, karena nanangghâ sareng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lihada, karena ka'dinto, kanatis sholatu, maka bâdâ sholatu ponapa sholat fil Masjidil Aqsa, neng Masjidil Aqsa, bi khamsimi'ati sholatin fi siwahu, ka'dinto madhânin 500 sholat. Bi khamsimi'ati sholatin, ka'dinto madhânin kalabân 500 sholat fi siwahu, è dâlem laènna masjid, Masjidil Aqsa. Minal masajid, dâri bânnya'-bânnya' masjid. Masjid Nabawi kan neng è 1000, begitu tadi ya. Bi mi'ati. 1000 tadi itu ya, 1000 kali sholat. 1000 kali sholat berarti ya. Nah, bi mi'ati alfi sholatin, berarti 100.000 kali sholat neng masjid sè laèn. Mon neng Masjidil Haram berarti kan 1000 kali, 100.000 kali sholat katèmbhâng masjid-masjid sè laèn, maka neng Masjidil Aqsa nèka berarti ghun 500 kali sholatan apa, tèmbhâng padâ bân sè asholat 500 kali sholatan neng masjid-masjid laèn Masjidil Aqsa. Dhâddhi, mon orèng abhâjâng neng masjid biyasa, èghâ-ngesem, misalnya. Bân Masjidil Haram, nèka ghi' lebbi utama abhâjâng neng Masjidil Haram, 100.000 kali sholatan, katèmbhâng masjid ghâ-ngesem atau masjid ghâdhibâs. Abhâjâng neng Masjidil Aqsa, bân Masjidil Ghâdhibâs, misalnya, ghâ-ngesem, nèka ghi' lebbi utama abhâjâng neng Masjidil Aqsa 500 kali sholatan. Kama warada, kadhi ollèna dâteng, hadza tahdidu, ponapa bâtesan ka'dinto, fil kulli, è dâlem sadhâjâna, bi hadisin, è dâlem hadis. Nah, fil kulli, è dâlem sadhâjâna, bi hadisin, kalabân sèttong hadis. Rawa, riwayatake udah ka hadis Al-Baihaqi, bhâsana Imam Al-Baihaqi fi Syu'abil Iman, è dâlem kitab Syu'abul Iman. Ziyadatun, èngghi ka'dinto tambâ'ân, qala Rasulullah, dhâbu bhâsa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "As-sholatu," dhinèng sholat, "fil Masjidil Haram," è Masjidil Haram, "bi mi'ati alfi sholatin," èngghi ka'dinto abhândhingin 100.000 sholat. "Bi mi'ati alfi sholatin," ka'dinto abhândhingin 100.000 sholat. Neng masjid-masjid sè laèn, ghi, ai fil masajidil ukhra. "Was-sholatu fi masjidi," bân dhinèng sholat, dhâbu Nabi, "fi masjidi," masjid bhâdhân kaulâ, "bi alfi sholatin," èngghi ka'dinto abhândhingin 1000 sholat, min masajidi ukhra. Dhâddhi, abhâjâng neng Masjidil Haram, padâ sakalèyan, abhâjâng neng Masjidil Haram sakalèyan, dhâbu Nabi, padâ bân abhâjâng 100.000 kalè neng masjid-masjid sè laèn. Abhâjâng neng masjid dhân kaulâ, neng Masjid Nabawi, neng Madinah sakalèyan, dhâbu Nabi, padâ bân abhâjâng 1000 kalè sholatan neng masjid-masjid sè laèn. Was-sholatu bân sholat, was-sholatu bân dhinèng sholat fi Baitil Maqdisi, fi Baitil Muqaddasi, è dâlem Masjid Baitul Muqaddas, bi khamsimi'ati sholatin, èngghi ka'dinto abhândhingin 500 kalè sholatan. Bi khamsimi'ati sholatin, èngghi ka'dinto abhândhingin kalabân 500 kalè sholatan. Dhâddhi, mon neng Masjidil Haram nèka 100.000, katèmbhâng abhâjâng neng masjid-masjid sè laèn, ghânjhârânna lebbi bânnya'. Mon neng Masjid Nabawi nèka berarti kan 1000, lebbi bânnya' katèmbhâng masjid-masjid sè laèn. Neng Masjidil Aqsa berarti 500 500 kalè. Wa riwayataghi dâ' ka hadis At-Tabrani, wa Imam At-Tabrani, summa qala syaikhu, "Hadza ma yastati'ul insan, wallahu a'lam." ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.